Princesse Kilou Kilou et le lion féroce de Corinne Binois, édition Lire c'est partir. Il était une fois, sous le soleil d'Afrique, dans un petit village au bord d'une grande forêt, une petite fille, souvent curieuse, parfois rêveuse, mais toujours joyeuse. Ses parents, Tadungo et Samela, étaient le roi et la reine du village. Ils avaient donné à leur jolie princesse un prénom qui chantait comme un oiseau, Kilou Kilou. On ne voyait jamais Kilou Kilou sans son ami Bilboko, le petit singe bonobo. Ensemble, ils jouaient aux boules, partaient cueillir des noix de cola, se déguisaient avec des feuilles de palmier ou dansaient en jouant du tam-tam. Souvent, ils grimpaient aux arbres pour voir loin, plus loin, loin là-bas. Mais loin là-bas s'étendait la savane. Le roi Tadungo et la reine Samela avaient défendu à Kilou Kilou d'y aller. Car dans la savane rôdait le lion féroce. On disait qu'il pouvait avaler un éléphant tout entier. C'étaient des histoires, bien sûr, mais un buffle bien costaud ou 3 gazelles d'un seul coup, c'était bien possible. Un jour, Kilou Kilou et Bilboko s'étaient installés dans une petite clairière, au bord de la forêt, pour jouer à la Wallet. Au bout de cette partie, fatigué et vexé de perdre à chaque fois, Bilboko se roula dans une grande fougère pour faire la sieste. Assise à côté de lui, Kilou Kilou commença vite à s'ennuyer. « Je vais me promener un petit peu par là, » se dit-elle, « et puis je reviendrai chercher ce mauvais joueur de Bilboko. » Chantant et sifflotant, Kilou Kilou prit un chemin, puis un autre, tourna à droite, puis à gauche, puis encore à droite, et se retrouva vite au beau milieu de la forêt. La petite princesse savait se guider avec le soleil, mais les arbres ici étaient si hauts et leur feuillage si épais qu'il faisait presque aussi sombre qu'à la tombée de la nuit. Elle s'était bel et bien perdue. Kilou Kilou essaya de chasser la peur, comme elle le lui avait appris le vieux sorcier du village, le grand Glume. Elle sauta d'un pied sur l'autre en chantant « Bella, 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 belle, méti ou méti ». Mais ça ne marcha pas. Elle était toujours aussi seule et perdue au milieu des arbres immenses, et elle avait toujours aussi peur. Elle se mit à pleurer, puis elle respira très fort. « Bon, » se dit-elle, « je vais avancer toujours tout droit devant moi. Comme ça, je finirai forcément par sortir de la forêt profonde. » Soudain, elle entendit une sorte de grondement. Ce n'était pas vraiment le rugissement d'un lion, mais ça y ressemblait. Ce n'était pas non plus le ronflement du grand Glume, le vieux sorcier, mais ça y ressemblait aussi. Elle eut encore plus peur et se mit à trembler. « Qu'est-ce qui peut bien grogner comme ça ?» se demanda-t-elle. Se retournant, elle vit alors, sortant des buissons, dépasser la tête d'un lion. Mais pas n'importe quel lion, c'était le lion féroce. Kilou Kilou tomba à genoux et ferma les yeux très fort, car il n'y avait rien d'autre à faire face au lion féroce. Il allait forcément lui bondir dessus et la dévorer d'un seul coup. 1 minute passa, puis 2, mais le lion féroce ne bougea pas. Tout doucement, Kilou Kilou ouvrit un œil, puis l'autre, et son regard croisa celui du lion féroce. Un regard qui n'était pas féroce du tout, mais tout mouillé de larmes. « Oh !» s'exclama Kilou Kilou, « mais tu pleures ? Un lion féroce qui pleure ? Je n'aurais jamais cru ça. »
le lion féroce renifla un grand coup et soupira. Un lion féroce blessé à la patte ne peut plus courir. Il ne peut donc plus être féroce. Tu t'es blessé? Mais comment ça? Je me suis pris la patte dans un piège à antilope tendu par les braconniers. J'ai tiré très fort pour me dégager et ça m'a blessé encore plus. Je me suis traînée comme j'ai pu à l'abri dans cette forêt épaisse pour échapper aux vautours. Ils me seraient tombés dessus par dizaines. Trop contents de se régaler d'un lion féroce, penses-tu? Ça c'est sûr. Bon, montre-moi cette blessure. Lentement, le lion féroce fit sortir sa patte des feuillages. Ouh là là là, ça saigne beaucoup. Ne bouge pas, je vais déjà essayer de te faire un pansement avec des feuilles. Docile, le lion féroce se coucha sur le côté et tendit sa patte blessée à Kilou Kilou. La petite princesse la lui enveloppa avec de larges feuilles et ficeula le tout avec de longues herbes très solides. Mais elle serra un peu trop fort et... Tu me fais mal! Terrorisée, Kilou Kilou fait un bond en arrière. Puis elle cria. Non mais dis donc, tu exagères de rugir comme ça. Je viens de te soigner quand même, alors que j'aurais pu appeler les secours pour que les chasseurs de mon père viennent te tuer. Tu sais très bien que personne ne t'aurait entendu, fillette, répondit le lion féroce. Tu es bien trop loin de ton village. Vexé, Kilou Kilou se mit à bouder. Et d'abord, comment sais-tu où se trouve mon village? J'ai assez rôdé autour pour essayer d'attraper une chèvre pour mon déjeuner. Une chèvre ou un enfant? S'exclama Kilou Kilou horrifié. J'avoue, soupira le lion féroce. Il y a quand même dans ton village 2 ou 3 marmots bien dodus, bien grassouillés. Kilou Kilou fronça les sourcils. Puis, elle attrapa le lion féroce par sa barbichette et le regarda droit dans les yeux. « Écoute-moi bien, je suis perdue et toi seul connais le chemin pour me ramener chez moi. En échange, je demande à mes parents que l'on soigne ta patte, le temps qu'il faudra, puis qu'on te laisse repartir sain et sauf. Tu es d'accord ?» fit le lion féroce. « Et tu me promets de laisser mon village tranquille et de ne plus essayer de nous manger. Sinon, le roi, mon père, enverra 1000 chasseurs et te transformera en tapis. » répondit le lion féroce. C'est clair, je n'ai pas le choix. Le lion féroce, en boitant, et Kilou Kilou, en sautillant, se mirent donc en route. Le lion féroce connaissait le chemin par cœur. Il tourna 3 fois à gauche, 2 fois à droite, 1 fois à gauche, fit le tour d'un arbre au tronc énorme, tourna encore 1 fois à droite et 2 fois à gauche. Ils arrivèrent ainsi à la clairière où Bilboko, à peine réveillé de sa sieste, était en train de s'étirer comme un élastique. Hi hurla-t-il en voyant surgir le lion féroce. « Sauve-toi, princesse Kilou Kilou !»« N'aie pas peur !» répondit la fillette. « Je vais tout expliquer. » « De toute façon, précisa le lion féroce, je n'aime pas les singes. C'est trop sec et bien moins bon que la chèvre. » Kilou Kilou lui fit les gros yeux et le lion féroce baissa la tête. « Nom d'un babouin barbu !» s'écria Bilboko. « Tu as réussi à dompter ce monstre ?»« Pas vraiment, » sourit Kilou Kilou, « mais il n'a pas le choix. » Ça, c'est sûr. Soupira très fort le lion féroce. J'ai trop mal à la patte. Et Bilboko, qui était léger comme une plume, s'installa sur son dos jusqu'au village en prenant la pose d'un vaillant chasseur de lions. Voyant arriver le lion féroce, tous les villageois bondirent dans leurs huttes et les chèvres s'éparpillèrent un peu partout en bêlant de frayeur. Ce vacarme alerta le roi Tadungo et la reine Samela.
mais ils oublièrent d'avoir peur, tout heureux de retrouver leur petite Kilou. Comme promis, le lion féroce fut installé dans un enclos en bambou sur une douce litière. Dès le lendemain matin, le vieux sorcier, le grand Glume, accepta de venir le soigner, à condition que Kilou l'accompagne. Il prépara un cataplasme avec de l'argile, des graines broyées, des poils de chèvre et de la poudre d'écailles de serpent, un mélange dont lui seul avait le secret. Puis, il l'appliqua sur la patte du lion. Kilou, ravi de jouer au docteur, en vrai, mit le lion féroce au régime végétarien. Bouilli de graines de courge, igname à la vapeur et compote de goyave. Tu as besoin de manger léger, lui explique-t-elle. Elle restait jusqu'à la fin du repas pour être sûre qu'il finisse son assiette. De jour en jour, la blessure guérissait et cicatrisait. Mais le lion féroce devenait de plus en plus triste, de plus en plus fatigué. Il dépérissait à vue d'œil. Le grand Glume, lui chantant une formule magique pour lui redonner des forces. Akouκoupa yé, mais ça ne marcha pas. Princesse Kilou, déclara-t-il, un lion féroce ne peut pas se nourrir de fruits et de légumes. J'ai soigné sa patte, mais tes repas de poupée vont le faire mourir. Kilou se mit à pleurer. Je croyais bien faire, mais je comprends. Ne pleure pas, petite princesse, tu as fait ce que tu pensais être le mieux pour lui. Mais tu sais, sa patte va beaucoup mieux. Un bon repas bien nourrissant et il sera tout à fait guéri. Le soir même, après avoir réfléchi très fort toute la journée, Kilou apporta au lion féroce son dernier dîner. Cette fois-ci, sur les conseils du grand Glume, elle lui servit du ragoût de chèvre. Bien, ronronna le lion féroce. C'est de la viande cuite, mais c'est beaucoup mieux que du gratin de combo à la farine de manioc. Tu n'as pas aimé mes recettes? À dire vrai, j'ai eu l'impression de jouer à la dinette. À la fin de chaque repas, j'avais aussi faim qu'au début. À force, je serais vraiment devenu un vieux tapis de fourrure, tout raplapla. Pendant quelques minutes, tous les deux restèrent silencieux. Le grand fauve savait que la petite princesse allait lui rendre sa liberté. « Tu sais, dit Kilou d'une toute petite voix, ça va me faire tout bizarre quand tu ne seras plus là. Je m'étais habituée à toi. »« Moi aussi, fillette, soupira le lion féroce. Je pense même que tu vas me manquer. »« C'est de m'imaginer en beefsteak qui va te manquer ? » ?»« Te dévorer, toi ? Jamais de la vie. Mais il est vrai que je dévorerai bien une douzaine de cuisseaux de gazelle là tout de suite. »« Mais tu viens d'engloutir un ragoût !» s'exclama Kilou. « Tu es incorrigible. »« Non, fillette, je suis juste un lion et j'ai besoin de me nourrir de viande fraîche. » Kilou se fâcha. « Ça veut dire que tu vas redevenir un vrai lion féroce comme avant ?»« Un peu, oui. Tu sais, un lion ne peut pas se transformer en agneau. Mais j'ai changé un peu quand même, fillette, car tu m'as sauvée, tu m'as soignée. Pour tout ça, je t'ai fait une promesse. Je tiendrai parole et je serai toujours là pour te protéger. Quelque part, jamais très loin. » Alors, doucement, Kilou ouvrit la porte de l'enclos. Le lion féroce en sortit et traversant lentement le village, il ne boitait presque plus. Il allait pouvoir retrouver sa vie de lion. En s'éloignant vers la forêt, le lion féroce se retourna plusieurs fois vers Kilou. La petite princesse écrasa une grosse larme en lui disant au revoir de la main. Mais elle savait que ce nouvel ami serait toujours là, quelque part, jamais très loin.